Panagbalasi. Natalna aya nga agdaldaliasat iti taaw, agingga nga adda gundawayko a bumallasiw. Iti daytoy baro nga addangko, iti uneg ti lima a dekada, nasirpatna ket nagtungtong dagiti matana. Numan pay nagsipudanna iti panagnisit ken panaglennek iti aglawlaw dagiti mata, agrimat-rimatna latta. Gapu iti pananggadgaduam kaniak nga aggaut bayat ti panagsubli iti daga a nakayanakan. Ngem, uray kadagiti bituen nga kitaen, buyogan ti pudrem ti rimat, ti panagsinggi, ti panagitted, nga isu ti pagaayat a tangaden dagiti agdaldaliasat. Ita, agpaspasikanak. Kaanonto ngata a matiasngay